Sabap Dibata si Mada Kuasa ncidahken perbahanenNa man bangku. Badia me gelarNa. Mari radu ras kita muji Dibata arah Kitab Ende-enden nomor 399, bait si pemena ras si peduaken. Enda, ise ngikutken Aku, ialokenna me terang si mereken kegeluhen, janah lanai ia erdalan i bas gelap. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 124, bait si pemena ras si peduaken. bas terang Kristus, arus jadi terang ras ernanam man sekelewetta. Tole siakuken kepoten man Dibata arah ende-endenta, i bas Kitab Ende-enden nomor 76 bait 2 ras si peteluken. Asa bancina perpulungen radu ras kita. Kata Dibata si mpegegehi manusia. Pedah Dibata si mpegegehi kalak si erkiniteken. Dibata kap ulu kegeluhen, i bas sinalsalna teridah terang. Meriah ukurta sebab iberena gegeh si mbaru man banta, e maka sipuji Tuhan. Alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 280, bait si pertama ras si kedua. seh 18, iogeken kami secara tunggal. Sumpahilah wari tubuhku, ulanai inget wari tupung nandengku mupus aku. Sumpahilah kalak si erbahan meriah iakap bapangku, tupung isehkenna bana berita enda. Dilaki, enggo tubuh sada anakndu dilaki. Banilah ia ras kota-kota enda, kota si ikernepken Tuhan alu la alang-alangen. Erpagi-pagi ibeginalah sora nderguh, ingan sora surak-surak perang. Erkiteken la ibunuhna aku ope denga tubuh. Adi bage, berarti nandengku kap min ndai jadi kuburenku. Engkai maka aku tubuh ngenanami kiniseran, ras si pagitna ngenca keriken umur geluhku i bas kemelan. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Hosiana. Guna ngaloken Kata Dibata, mari sipesikap ras kita ertoto. Ikataken kami melala bujur ku hadapenNdu, Tuhan, erkiteken lias ras perkuah ateNdu, atang denga kami pulung i tengah-tengah rumah pertotonNdu enda dem i bas kejuah-juahen. Tuhan, i bas kami pulung enda, ate kami erlajar kerna KataNdu. Ajari kami, Tuhan, segelah tek kami kuga kin arusna kami nggeluhken geluh kami selaku anak-anakNdu. E maka ajarindu kami, Tuhan, kawalindu kami alu penampat KesahNdu si Badia. Segelah kata si begiken kami, banci iangka kami, ngasup pe kami makekenca ku tengah-tengah kegeluhen enda alu mehuli. Sangap kal kami kerina make KataNdu, Tuhan. KemahenNdu pe si pesikapNdu wari enda, Tuhan si masu-masu, Tuhan si pengasupsa. Enda me pertoton kami, Bapa, iendesken kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Khotbah i bas minggu si sendah ibuat i bas Injil Yohanes 12 ayat 27 seh 36. Sibuka Alkitabta masing-masing. I jenda iogeken kami man banta secara tunggal. Jenari nina Jesus, "Genduari ceda kal ateKu, uga ndia ningku? Kukataken ndia pagi, 'O Bapa, pedauh min paksa kiniseran enda i bas Aku nari'? Lang, sebab guna si e kap Aku reh gelah Kunanami kiniseran e. O Bapa, ipermuliakenlah gelarNdu." Jenari terdengki sora i langit nari nina, "Enggo Kupermuliaken Ia, janah tetap denga Kupermuliaken." Megi sora e nina kalak si nterem si tedis i je, "Sora lenggur kap e." Tapi deba nina, "Labo, malekat nge ngerana man bana." Tapi nina Jesus man kalak si nterem si megi sora e, "La Labo man gunangku maka reh sora e, tapi man gunandu. Genduari me paksana doni enda iadili. Genduari italuken me si penguasa doni enda. Kenca Aku ipeganjangken i doni nari, kurintak me kerina manusia man bangKu." Alu kata enda me iturikenNa kerna kematen si ninandangi inanamiNa. Jenari ngaloi kalak si nterem, "Rikutken undang-undang kami, raja penampat si padanken Dibata e nggeluh me rasa lalap. Engkai maka ikatakenndu si reh i bas Dibata nari e ipeganjangken i doni nari? Ise kin Anak Manusia si reh i bas Dibata nari e?" Erjabap Jesus, "Kentisik nari ngenca terang e ringan i tengah-tengahndu. Teruskenlah perdalanenndu asum terang e lit denga i tengah-tengahndu, gelah ola kam ikuasai si gelap. Sebab kalak si erdalan i bas gelap, la ietehna ku ja ia lawes. Dage, teklah kam man terang e, asum terang e ras kam denga, gelah kam jadi kalak si nggeluh i bas terang." Kenca ikataken Jesus si e, lawes Ia cebuni gelap, la idah kalak si nterem. Erkiteken jenda, nats khotbah i bas minggu enda. Nande bapa, turang ras senina, Shalom. Shalom. Anak kami Permata ada, shalom. Shalom. Orang tua kami, Saitu mejuah-juah. Ya, terem Saitu, puji Tuhan. I bas minggu si sendah, e mekap igelari Minggu Letare, artina teridah. Jadi, adi ngerana kerna minggu si sendah, enda si tuhu-tuhuna adi e mekap Minggu Prapaskah, Minggu penderitaan si niakan inanami Tuhanta Yesus Kristus. Kita pada umumna adi ngerana kerna penderitaan, la menarik adi ngerana kerna penderitaan. Adi anak muda nuriken mungkin lagi keluh kesah man temanna, ya Permata, ya saya lagi kesulitan bage, turikenna bage. Adi labo persoipna bage, ya itu derita lo. Nah, bage nina jauh bisa ngatakenca bahwa penderitaan e labo menarik. Bage ka pe adina ngerana kita kerna kematen, e pe la menarik. Maksudna la menarik enda, adi kematen e cakapken malah banci kataken hal yang tabu bage. Adi banci la cakapken, adi temanta ngata ia, kalau mate me enda nina, ia labo banci ngerana bage. Pasti bage ninta jauh sa. Bage enda me adi ngerana kerna kematen. Deba pe ngatakenca adi ngerana kerna kematen, so mate Dibata mejeksa. Kasih ngerana bage. Jadi minggu si sendah, kita ibabai tah pe erlajar kita emkap kerna penderitaan. Adi sinen i bas invokasio, i bas minggu si sendah emkap sekalak tokoh Maria. Bage ka pe i bas pengogen si pertama ndai, e mekap Nabi Jeremia, ras si terakhir tokoh si man pelajarenta minggu enda emkap kerna Tuhan Yesus. Uga respon tiga tokoh enda i bas menghadapi perbeben kiniseran. Nah, tentu enda me kari banci terdauhen si orati gelahna siidah lebih jelas uga kin sosok si telu tokoh enda ndai. Jadi, adina ibaba kita ku bas kehidupen nyata, umumna kita manusia selalu berusaha untuk di zona aman dan nyaman. Payo tah payo enda? Payo ya, jadi kita sepakat umumna. Jadi kita ingin berada di zona nyaman. Adi banci ula lit kesulitan. Adi banci ula lit penderitaan, adi banci ula lit sakit-sakit bage ia. Sebenarnya menderita, kita merasakan itu hal yang sangat menyedihkan, baba hati kita bisa-bisa merasa hancur bage ia. Jadi, enda me umumna kita manusia, ras kita berupaya menghindari, nggelah min kita ula masuk ku bas sada peristiwa penderitaan. Nah, jadi uga upayanta, tentu enda si upayaken kal. Tapi adi ngerana kita terdauhken mengenai penderitaan, mbue kita enda si enggo pernah mengalami, baik sakit, ntah pe baik i bas kena, banci kataken, kena sada masalah, baik i bas perbuatan orang yang tidak baik kepada kita. Ya, tentu enda kita berusaha menghindari, gelah ula enda seh man kita. Tapi adina kita si enggo pernah mengalami, ya, contohna mungkin, ya, mengalami sakit lah. Bagi kami sekali, kataken kami, Nora tengah jabu 10 tahun si enggo lewat, ia mengalami stroke. Ia beratna hampir 100 mereka. Kenca enggo kena serangan stroke, akhirna dia merubah pola hidup. Merubah pola hidup, pola kesehatan, gendari beratna tadi 70 nari, enggo lebih cantik ras lebih sehat. Mepayo nge karena penderitaan sakit ndai membawa, akhirnya membawa kebahagiaan. Bage maka kami karena penderitaan enda. Jadi, i bas nats khotbahta sendah masuk kita ku bas Injil Johanes 20 ayat 27 enda ndai, e mekap ikisahken uga Tuhan Yesus mulai ipersingeti kerna Ia akan mengalami penderitaan. Jadi, i bas Yesus enda si ituriken Johanes, i jenda siidah uga pergumulen hatinya, perbahanken enggo ietehna, lanai ndekahsa ia akan mengalami penderitaan. Nah, jadi adina siidah uga Yesus enda enggo ia ngejapken maka ia akan mengalami penderitaan, ia spontan secara pertama siidah kemanusiaanna si teridah, responna. Maka nina i jenda, "O Bapa," ikatakenna, "kuga ndia ningku, kukataken ndia pagi, O Bapa, pedauh min paksa kiniseran enda i bas aku nari." Adi banci jangan. Ula ilewati, ula inanami. Enda siidah, ya, uga makana Tuhan Yesus pe memberikan respon si bagenda ketika ia sudah menyadari waktunya sudah dekat. Nah, sieteh sendiri maka Tuhanta Yesus enda pe manusia 100%. Ras sieteh kam maka ia pe, i bas ia, ia e mekap Dibata si reh ku doni enda. Tapi i bas ia ndahiken panggilan enda, maka tegas kal ijawabna. Maka nina i jenda, siidah maka lang. Artina ia la mindo guna menghindari penderitaan, tapi ia ingin menerima. Menerima secara tulus, ikhlas, karena ingetna ia erkai kin ia reh ku doni enda. Maka siidah kenca ia menyatakan bahwa ia siap menerima panggilan ras pe tujuan awal ia reh ku doni enda, maka nina, "O Bapa, ipermuliakenlah gelarNdu." Kembali dia mengingat dan memuji Tuhan. Sebab e kin dalanna maka ia reh ku doni enda. Jadi, bas peristiwa ia mbereken pengajaren enda, terbegi sora i langit. Nina Dibata, e mekap, "Enggo Kupermuliaken Ia, janah tetap denga kupermuliaken. Jadi, respon Dibata arah kegundahan Tuhanta direspon langsung ras Dibata. Jadi, enda menunjukkan makana Tuhan enda ras Dibata i bas Ia nehken pergumulenna langsung direspon. Enda me tandana kedekaten. Adi kita selaku manusia, adina kita ndeher ras anakta, tentu adi kai si nikeluhen bas anakta, pasti langsung kita respon. Langsung kita mereken tanggapen. Jadi, enda me buktina maka uga Dibata pe langsung merespon kai si menjadi pergumulen Tuhan Yesus. Gelah Tuhan Yesus enda pe la Ia bergeser arah kai si ipadanken man baNa. Jadi, i bas ayat enda cidahken kerna hubungen si erat antara Bapa ras Anak. I ja Bapa merespon niat ras seruan Anak. Sada hal si banci pelajari arah kisah enda e me, kininggiten ngaloken kiniseran guna kemulian Tuhan. E me dalan kemulian idur Dibata nari. Jelma si nterem si la meteh sora kai si iterbegi enda ndai, maka jelma si nterem enda pe la ngangka kai kin si terjadi, maka ia saling berkomunikasi antara ia. Sebab pada umumna i bas paksa si e, labo iangka kalak kai si terjadi, kai enda si terbegi. Walaupun jelas nge begina suara gemuruh, ya, kita gundari suara gemuruh, bage me ia deba si begisa ras deba si begikenca emkap suara Tuhan, suara Dibata. Enda sebagian si begisa. Tapi labo iangkana kai si terjadi ras kai maksud kejadian enda. Maka terdauhen nina Jesus ngatakenca, ipebetehkenNa man kalak si nterem, artina guntur enda tah sora Dibata enda labo man gunangKu maka reh sora e, tapi man gunandu, genduari paksana doni enda iadili. Atena ngatakenca arah peristiwa penyaliban Jesus nterem kari jelma iadili. Jadi erkiteken i bas paksa si e, e mekap nterem kalak si menolak Yesus, tah pe tidak percaya maka Yesus enda reh ku doni enda, e mekap guna menyelamatken kerina manusia, kerina. Labo kita saja ngenca, labo kalak Israel saja si iselamatkenNa, tapi kerina kita si tek man baNa ngaloken keselamaten. Enda me si menjadi pesan penting si nipeseh Yesus man jelma si nterem. Maka i bas selanjutna, gundari italuken me si penguasa doni kenca Aku ipeganjangken i doni nari. Kurintak me kerina manusia man bangKu. Kata penguasa enda merujuk kepada kuasa dosa, kuasa-kuasa si jahat, tah pe kegelapen. Enda ngatakenca maka keke idur kemate nari naluken kuasa, artina penguasa-penguasa doni si teridah bage pe si la teridah, enda pagi, enda enggo italuken i bas kematen Yesus. Jadi alu bage pagi nterem kalak si tek dingen reh man baNa, ambah si e kalak si tek man baNa ndatken kemenangen. Jadi arah kematen Yesus enda me maka nterem jelma ngaloken keselamaten. Adi banci ikataken, adi iandingken sekali ku bas biji tah pe buah page, artina adi page e, adina labo ia isuanken, ia isuanken artina ia isuanken maka turah kembali, ras ia berbuah banyak. Kenca erbuah ka, ia ibuat ka, isuanken ka, maka berbuah dan lebih banyak lagi. Jadi, Yesus ngatakenca maka arah kematenna maka nterem kalak si iselamatken. Adina labo mbarenda Tuhanta Yesus enda ngenanami kiniseran seh mate, mungkin labo kita seh pe ku GBKP enda Berita Si Meriah. Mungkin masih di Israel saja kalak artina si percaya i bas hukum si ndekah dan kap hukum Musa. Jadi, enda me buahna arah kematen si inanami Tuhan Yesus. Jadi, artina kebenaran pe ipebetehken Yesus man jelma si nterem, memang labo teraloken erkiteken i bas undang-undang Jahudi ngatakenca maka Raja Penampat tah pe Mesias nggeluh me rasa lalap. Jadi, i bas penungkunen jelma si nterem ndai, engkai maka ikatakenndu si reh i bas Dibata nari e ipeganjangken i doni nari? Ise kin Anak Manusia si reh i bas Dibata nari e? Ayat enda ncidahken ketidaktahuan jelma si nterem kerna makna si tersirat i bas undang-undang agama. E maka labo ietehna ise kin si Mesias e, si nipadanken Dibata. Banci sidah rasa gundari pe nterem nge kalak si langa meteh ras ngakui ise kin si Mesias e. Mungkin termasuk kita pe si pulung enda, banci kita sebagian ya, sebagian rutinitas saja. Labo arah pusuh peratenta bahwa kita percaya dan yakin bahwa Yesus itu adalah Mesias. Padahal enggo terbukti, artinya terbukti kita gundari memang la sinanami. Tapi enggo terbukti, sinen fakta sejarah e pe nuduhkenca. Labo hanya ucapen-ucapen saja, labo hanya kata-kata saja. Adi kata-kata saja min ndai si nipeseh man kita tanpa dibuktikan karena fakta sejarah, ya mungkin itu hanya sebuah dongeng saja. Tapi fakta sejarah pe enggo lit masih banyak. Banci sinen data piga si enggo pengikut Yesus i bas doni enda ras piga si tetap la mempercayai Yesus itu Mesias. Enda i bas waktu si e. Tambah si e, erbahan jelma si nterem la percaya, e maka kerna sura-sura kedonin bas jelma si nterem. Jadi, hanya dia berpikir menurut pemikirannya saja. Itung-itungan logika, logikana si nibabana. E makana labo terterimasa. Jadi, e maka ipersingeti Jesus jelma si nterem e segelah erdalan bas terang, ula ikuasai perukuren doni. Ola ikuasai si gelap, sebab adi ikuasai si gelap, artina kedonin, lanai sietehna ku ja ia lawes. Kai si jadi tujun geluhna? Kata enda ipeseh Jesus sebab labo ndekah bakal ibegina me berita. Banci saja i bas paksa si e kalak si megi Jesus ngajar, mungkin saja idahna kari peristiwa penyaliben, idahna peristiwa kekeken, bahkan idahna kenangkihen Jesus ku surga. Jadi ibegi dingen idahna me terang e, kebenaren kerna Dibata arah Jesus Kristus e Mesias. Jadi enda perdalanen Jesus i bas paksa-paksa ia ngenanami kiniseran. Jadi bagi nin kami ndai, maka enggo pe terjadi nterem denga kalak si tak percaya. Apalagi bas paksa si enda langa terjadi, enda baru akan dimulai. akan dilaksanakan, e me kap tujuan Yesus reh i doni enda. Jadi, i bas Injil Johanes enda, arah sosok Tuhanta Yesus Kristus, i bas Ia ngaloken pendilo e me kap reh ku doni enda ngenanami kiniseran ras enggo ilakokenNa, enda mereken gambaren maka arah peristiwa enda me Dibata terpuji belang-belang doni enda. Adi sinengka ku bas pengogen si pertama ndai, e me kap kerna Nabi Jeremia. Adi sosok tah pe si inget uga kerna Nabi Jeremia, adi si oge i bas Alkitab, maka Nabi Jeremia enda e me kap seorang nabi ratapan nina kin. Jadi artina ia i bas mengungkapkan perbahanen-perbahanen si ilakoken Dibata man bana, ia langsung mengungkapkan. Perbahanen kalak si nterem nandangi ia, ia langsung mengutaraken man Dibata. Nah, jadi i bas kisah Nabi Jeremia enda ndai pe sidah i bas pengogen si pertama, emkap nuriken kerna kiniseran si mesangat si inanamina, penolaken ras penghinaan, perbahanen kalak nandangi ia menyiksa dirina i bas ia ndahiken dahin selaku nabi, seh maka turah i bas ukurna keluar statement arah Nabi Jeremia, nina ndai, "Adi banci ulin min ndai ula aku tubuh ku doni segelah ula inanami kiniseran nggeluh." Enda banci kataken ia sampai ke tingkat depresi yang paling dalam. Tingkat depresi yang paling dalam enda si erbahanca ise? Jadi timbul pertanyaan, ise si erbahanca Nabi Jeremia depresi sampai tingkat yang paling terdalam? Adi bas tengah-tengah jabu, mungkin si mban orang tua depresi, emkap pengelako anak, begitu ya. Bage ka pe, adi mungkin, adi sekalak Mamre, ya mungkin antara anak ras pernanden. Adi Moria, si erbahanca depresi, banci emkap anak ras Mamre, perbulangen. Tapi adi sidah i bas Nabi Jeremia ndai, labo erkiteken i bas jabu maka ia depresi. Ia depresi emkap erkiteken katana si nipesehna man bangsa Israel. Ipersingetina man bangsa Israel. Tapi apa yang dia dapat? Bahkan ia ditolak. Lebih sadisna, ia dihukum. Ate kami ngatakenca jenda, atena ndai engkelengi. Engkelengi bangsa Israel la ula dihukum Dibata maka ikatakenna, tapi sebalikna sini ia mendapatkan, ia bahkan ihukum sampai ipasung. Enda maka keluar peristiwa sini ikatakenna, "Adi banci ula min aku tubuh." Enda me. Adi bas jabu ning kami ndai, si erbahanca Moria depresi antara anak ras perbulangen. Banci kami sidah i bas kisah sebuah keluarga, adi lit sekalak Moria, ya, perbulangenna mungkin ndahi bas kantor, tah pe mungkin ia sekalak perbinaga. Nah, ketika mulih ku rumah, Moria enggo nikapken air minum, ya, enggo sikapkenna handukna adi la seridi, bage pe enggo sikapkenna nakan man pangan i meja ras itemanina. Adi bagenda kap pengelako Moria i tengah jabu, kira-kira beru kai kap enda? Ya, jadi situhuna beru kai pe lit, saja kataken kami jenda bagi rumah beru Karo, beru Karo ning kami, ma iya. Ya, jadi Bage mulina ban Moria ndai nandangi perbulangen. Tapi biasa kam dulu seh waktu-waktu liburan, bagenda liburan, mau bage kin. Kira nina Moria, bapak si anu pergi ke Bali liburan, nina. Itu pertua pun yang di apa, di sektor 5 itu, dia pergi katanya ke Labuan Bajo. Kita pergi ke mana, Pak? Reh nina perbulang ndai, kita nggak pergi ke mana-mana, di rumah saja. Minter berjut Moria ndai. Bage latihna kuakap enggo mpekena-kena keluarga. I bas liburen enda pe, setahun sekali engkai maka kita la liburan. Adi bage nari nge, pulangkan aku ke rumah orang tuaku. Lit kap ndu bagenda Moria? Kami pe labo. Labo lit, ya. Labo lit, labo lit si bagenda. Ya. Paling-paling berjut saja, apalagi Moria ningen enggo gelarna lanai ko. Tapi adi pernande ningen ndai, mungkin. Mungkin ada pernande. Tapi adi Moria kap kami pe lanai ko. Lanai ko mungkin ia mengatakan hal si bagenda. Jadi enda me si idah kami, i bas si nanami Jeremia ndai. Kuga ulina, kuga kelengna atena man bangsa Israel gelah ula ihukum Dibata, ipersingetina. Tapi apa yang didapatkan? Apa yang didapatkan? Penghinaan, penolakan, bahkan dia dihukum. Nah, jadi adina terdauhen si ukur-ukuri kerna kisah Nabi Jeremia enda ndai, adina ia depresi sampe ia ngataken, "Adi banci nde ula aku tubu." Ya, tentu enda banci siterima, masuk di akal. Tapi siidah maka kepeken Jeremia enda ndai, i bas ia ngenanami kiniseran enda, labo man tetanggana katakenna, labo man kade-kadena katakenna, tapi enda pesehna man Tuhan. Ku Dibata ia ngadu, "Bagenda me perasaanku, bagenda me pergumulenku, Bapa, bagenda me nina nuri-nuri man Dibata." Jadi, adi ku Dibata kita reh ngadu i bas perbebenta, i bas kita pe depresi sampai tingkat bawah, hal yang akan kita dapatkan e maka kekuatan, pemulihan. Adina ku Dibata kita reh mindo pergegeh, maka akan dibereken Dibata. Bagi Tuhan Yesus ndai, Ia bergumul, langsung direspon Dibata. Bage ka pe Jeremia enda ndai, ia berkeluh kesah man Dibata. Artina enda man banta maka i bas kita menghadapi pergumulen kerina kita, saya yakin, termasuk kami juga, pasti mengalami pergumulen. Nah, i bas enda kita iajarken maka kita i bas pergumulenta erpengendeslah kita man Tuhan. Jadi, inilah la keri kita keluar arah sura-sura Tuhan ndai. Arah kita erpengendes man Tuhan, i je dat kita nanamna, berena kita pergegeh, berena kita jalan keluar, ras i bas penderitaan ndai terpuji gelar Tuhan. Amin, ninta. Amin. Jadi, adi sibegiken ka pe ndai kerna invokasio ibuat i bas Injil Lukas 1 ayat 49, e maka i ja ncidahken reaksi Maria i bas ngaloken rancangan Dibata guna ketubuhen Yesus Kristus, enda pe labo terbayangken uga jadina pagi adi harus natang tuah sementara ia si nguda-nguda denga. Tapi Ipetetapna ukurna nina, "Sebab Dibata si Mada Kuasa ncidahken perbahanenNa bangku, badia me gelarNa, badia me gelarNa, erpengendes ia man Tuhan." Nah, jadi rangkaian telu tokoh i bas invokasio, i bas pengogen si pertama bage pe si peteluken ndai. Siidah kuga teluna enda ia berkomunikasi ras Tuhan, ia ngendesken kegeluhenna man Tuhan. Jadi, minggu si sendah emkap igelari Minggu Pasion si pelimaken, mbabai kita reh ngasupna ngalungken kiniseran erkiteken arah kiniseran e teridah kebenaren. Ise kita ras kai tujun geluhta, e me guna ndahiken dahin Tuhan. Teridah man banta kerna kuasa ras karya Dibata i bas kegeluhenta. Nggit kita ngaloken kiniseran e jadi dalan man banta ndatken kemulian idur Dibata nari. Jadi, malem ateta, kata enda si banci ipeseh kami man banta kerina, lebih ras kurangna ula tama-tama ukur, tapi kami enda labo beluh ras serba i bas keterbatasen, makana sekali nari mindo maaf kami i bas kekurangen kami, perbanken enda denga kami si peduaken untuk khotbah i bas mimbar. Jadi, Tuhan si masu-masu katana. Amin. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas paksa enda kataNdu enggo ibegiken kami. Erdahinlah kataNdu enda ku bas pusuh perukuren kami. Nggeluhlah kataNdu enda ku bas diri kami, maka kami kerina anakNdu si ngaloken kataNdu tuhu-tuhu sangap kal kami. Erkiteken kata si terbelas jadi pasu-pasu man kami kerina, terpuji Kam Tuhan, termulia gelarNdu Tuhan, arah AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo kami katekis. Mari radu ras kita selaku kalak si tek ngakuken kinitekenta. Jadi pengakun kiniteken enda si belas Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si enda nari, si sope amen, ergelar si Maria, si ngalami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken bengke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perpulungen reh ku Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari reh Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinitekenta kula, kegeluhen si rasa. Amin. Geluhndu arus erpalasken keleng ate, bagi Kristus enggo ngkelengi kita, dingen ngendesken kesahNa man gunanta. Ia enggo mpersembahken diriNa jadi persembahen si merim, si ngena ate Dibata. Tupung si endesken persembahenta, mari radu ras kita rende arah Kitab Ende-enden 272 ayat 1 ras seterusna. kuta, gelah masuk kita ku bas pertoton persembahan syafaat. Ertoto kita. Ipenangkih kami pengataken bujur kami man bandu, Tuhan. Seh i bas paksa enda enggo ipedalanken kami persembahen kami. I bas kami nehken persembahen enda, Bapa, toto kami gelah banci enda itata kelolaken, emkap guna menopang pelayanan gereja GBKP Runggun Kebayoran Lama enda. Bage pe ertoto kami, Bapa, si tading i bas kami pe tetap Kam si masu-masusa. Gelah banci ipakeken kami guna ndahiken dahin kami. Dingen arah pendahin bage pe usaha si lakuken kami, Bapa, banci kaloken kami ulihna. Dingen ku lebe wari enda, Bapa, banci kami reh beluhna guna nehken persembahen si terulin man Tuhan. Bapa, ertoto kami nandangi kemahen Tuhan Pendeta Agustinus Ginting si melayani bas GBKP Kebayoran Lama enda. Sada ukur kami, Bapa, Tuhan si masu-masu kesehatan pendeta kami. Bage pe Tuhan si masu-masu pelayanan pendeta kami enda. Gelah i bas pelayananna i tengah-tengah GBKP Runggun Kebayoran Lama enda, tuhu-tuhu teridah kemulian Tuhan, tuhu-tuhu terpuji gelar Tuhan. Bage pe kerina jemaat banci terbimbing dingen ngaloken ras ngejapken kuga kelengna ate Tuhan si enggo ibereken Tuhan man jemaat. Bage ka pe ertoto kami, Bapa, nandangi BPMR si ngaturken kerina pelayanan i bas gereja enda. Tuhan si masu-masu gelah BPMR enda pe banci ngarihken ras ngaturken pelayanan-pelayanan si lebih terbaik ku lebe wari enda. Bage pe nandangi serayan Tuhan, pertua diaken, pertua diaken emeritus si melayani, enda pe Tuhan si masu-masu kesehaten serayan Tuhan. Bage pe Tuhan si pengasep, si mereken gegeh man kerina serayan enda, Bapa. Gelah arah pemasu-masu Tuhan, pertua diaken, serayan Tuhan kerinana, ngejapken kuga keleng ate Tuhan, ras reh ngasepna ia guna melayani jemaat yang lebih baik lagi, lebih baik. Ertoto kami, Bapa, kerna kegiatan-kegiatan kebaktian Minggu, bage ka pe PJJ, PA Mamre, PA Moria, kegiatan Permata si enggo iaturken i bas minggu, sada minggu ku lebe enda. Enda pe Bapa Tuhan si ngarak-ngarak, Tuhan si masu-masu kerina pengurus-pengurus si enggo ipilih Tuhan, guna ndahiken dahinna alu tetap bersukacita anemna menghadapi rintangen. Gelahna tetap enda erdalin, Bapa, ras tergejap man kerina jemaat. Ertambah-tambah kiniteken jemaat arah kegiatan-kegiatan si niaturken arah gereja. Bage ka pe Bapa, i bas paksa enda, idat kami berita kerna kekelengen kami, e me kap Pribel Siahaan, enda e me kap orang tua kekelengen kami Bapa Tasya Siahaan. I ja Bapa i bas keluarga enda sangat berduka. Ertoto kami Bapa man keluarga si tadingken, gelah kerina Tuhan si mereken gegeh ras mereken penghiburan. Gelahna keluarga enda pe Bapa, la ia lalap i bas Dukakna enda banci lampas ia terapul dingen banci ia ngejapken keleng ate Tuhan. Bage pe ertoto kami, Bapa, nandangi kekelengen si tiga wari si nirawat i rumah sakit. E mekap si rawat i rumah sakit, Eka Hospital. Kekelengen kami Gianka Elzira Matalauta, beru Ginting, anak kekelengen kami Dani Ginting, sektor Telman Sada. Bage ka pe Bapa si nirawat i bas tiga-tiga wari si enggo lewat i Rumah Sakit Mayapada, Diaken Teresia Eulina beru Sinulingga, Nande Cicil Sembiring, sektor Jauh Satu. Bage ka pe kekelengen kami Bapa si rawat i Rumah Sakit Sudirman, Agung Priadi Sembiring, anak pertua Emeritus Yohanes KS Sembiring, sektor Delman 2. Bage ka pe kekelengen kami si nirawat i Rumah Sakit Sudirman, Pertua Emeritus Rasta Sembiring, Bapa Bina Sembiring, sektor Delman Sada. Ras empatna kekelengen kami enda Bapa, enggo dat kami berita maka enggo mulih ku rumah. Tapi i bas enda kami, i bas persadan kami, ertoto kami man Tuhan, nandangi empatna kekelengen kami enda, Tuhan si masu-masu tambar si nipakeken man bana, bage pe ras perawaten si nilakoken nandangi kekelengen kami enda. Gelahna, ku lebe wari enda, kekelengen kami enda tuhu-tuhu banci ngaloken kesembuhen pinakit si lebih sempurna. Bage pe bas paksa enda dat kami berita, kekelengen kami si nirawat i Rumah Sakit Sudirman, kamar 1801, kekelengen kami Roy Susanto Sinuhaji, Bapa Yona Sinuhaji, sektor Delman Sada. I bas ia irawat i rumah sakit, ertoto kami, Bapa. Tuhan si masu-masu, tambar si pakeken bage pe ras tim medis si melakuken perawaten nandangi kekelengen kami enda. Gelahna i bas paksa lanai ndekahsa, kekelengen kami enda banci ngaloken kesembuhen si rehna i bas Tuhan nari. Bage ka pe Bapa, ertoto kami kerna pelayanen e mekap si nilakoken kegiatan i tengah-tengah gereja GBKP Kebayoran Lama enda, e mekap sidang BPMR si sebulan sekali. Bage ka pe sidang majelis runggun si nilakoken i bas minggu tanggal 30 wari si sendah enda. Ertoto kami, Bapa, gelah i bas sidang runggun bage pe sidang BPMR enda, Tuhan ikut campur tangan, gelah i bas rayanNdu, i bas ngaturken pelayanen i tengah-tengah gereja enda, gelahna banci iaturken terulin dingen tetap i bas kinirsadan si paguh, i bas kerina serayan si enggo ipilih Tuhan. Terlebih-lebih ertoto ka pe kami, Bapa, emkap kerna si nilaksanaken si lanai ndekah i bas tanggal Minggu 6 April 2025, emkap musyawarah warga sidi. Enda pe ertoto kami, Bapa, gelahna i bas musyawarah warga sidi enda teridah je Tuhan ikut campur tangan, gelahna i bas kerina ngawan perpulungen si nitunjuk, bage pe si nicakapken i bas musyawarah enda, tuhu-tuhu banci teridah maka Tuhan si ikut campur tangan guna pehuli dingen pe pembarken beritaNdu i tengah-tengah gereja enda. Man kerina si ikut hadir pe Bapa, Tuhan si pesikap persiapenna, bage pe serayan, Tuhan si masu-masu kerina persikapenna kerina, gelahna i bas musyawarah enda banci menghasilken hal-hal yang terbaik i bas pelayanan gereja GBKP Kebayoran Lama enda. Ertoto ka pe kami Bapa, emkap kerna kegiatan Prapaskah. Teridah maka i jenda Bapa, GBKP Kebayoran Lama erbahan kegiatan si mehuli. I ja Bapa kegiatan Prapaskah tahun enda, emkap ilakoken emkap bersama anak di pinggir jalan di KGJ, Komunitas Gumul Juang, Ciliwung. Enda ilakoken bas wari Sabtu tanggal 5 April 2025. I bas persiapen-persiapen si enggo iaturken, serayan bage pe panitia, Tuhan si masu-masu, gelahna kegiaten Prapaskah enda tuhu-tuhu teridah ras igejapken uga keleng ate Tuhan nandangi kami anak-anakNa, dingen banci mereken hasil nyata, tah pe buah iman nandangi kalak si deban. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna kegiaten Paskah emkap donor darah enda si ilakoken i bas wari Sabtu, 19 April 2025. Enda pe ertoto kami, Bapa, nandangi kerina jemaat Tuhan si atena ikut mendonorken darah, gelah banci ia ndahiken enda emkap erpalasken Tuhan si enggo ngkelengi leben man manusia. Maka alu bage Bapa enggo menjadi tanggung jawab kami guna nehken kekelengen man kalak si deban melalui aksi donor darah. Man panitia si enggo ersikap pe Bapa, Tuhan si masu-masu persikapenna, gelahna kerina banci erdalan alu mehuli. Endesken kami panitia Paskah ras kerina kegiaten-kegiaten si enggo iaturken gereja enda, gelahna banci erdalan alu mehuli ras tetap gelar Tuhan termulia. Bapa, ertoto kami nandangi kerina jemaat si hadir i bas wari enda. I bas keleng ate Tuhan, enggo imenangkenNdu kami, Bapa, guna reh ku gereja enda, muji gelarNdu bage pe kami enggo nehken persembahen si terulin man Tuhan. E maka ertoto kami, Tuhan si masu-masu kami kerina si hadir enda. Gelahna kami pe banci tetap megegeh ndalani wari-wari kami, megegeh kami ndahiken dahin-dahin kami, megegeh kami i bas ngelawan si la ngena ate Tuhan. Bapa, enda me rangkean toto sapa kami si penangki kami, sope si e kerina Bapa, tergejap kal i bas kami kelepaken ras kesalahen kami. Ampuni kami i bas dosa-dosa kami, Bapa, gelah kami pe lalap metunggung igelari anak-anakNdu. Enda pertoton kami, Bapa, reh kami i bas sada gelar Yesus Tuhan, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Genduari kuse emkap pelantiken KKR 2025-2030. Oh ya, sentabi. Sope denga pelantiken, kesaksian pujian arah Runggun GBKP Cengkareng. Sanga berngi. Dibata kap terangta seh rasa lalap, sebab sinalsal kemulianNa ersinalsal i babonta. Amin. Sikataken bujur man Tuhan i bas kebaktinta erdalan alu mehuli. Sentabi alu mehamat, kundul kali lebe enti ke, gelahna ipertandaken pertuanta ras diakenta i bas Cengkareng nari. Bujur. Silakan kami man kam. Sope sesatu. Satu dua lebe, satu dua sebuah. Bujur. Sikataken man Tuhan, sekali nari kataken kami mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah. Ya, jenda kami tedis serayan anak runggun GBKP Sinjai nari, iperkenalken kami diri kami. Gelarku e me kap Simon, mergangku Sembiring Kembaren, nande i rumah, nora i rumah, beru Sinukaban, bebere Sembiring. Anak si pupus lit sada, e me kap diberu. Jadi, kami tading ku Tegalalur. Jadi, kami enda, ikataken kami maka i bas serayan kami enda periode si kedua kena. Jadi, enda maka kami perkenalan singkat arah kami nari, man bandu kam, nande bapa, turang ras senina, tanda-tandaindu kami. Jadi, ibahan kari, terdohen kari, ibahan kari orat tuturta. Jadi, akap kami, enda si banci bisa kami. Lanjut kami ya. Bujur pertua. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Aku pe kutandaken man bangku, gelarku Diaken Jumiana beru Sitepu bebere Ginting, naras merga Tarigan. Anak i tengah jabu kami lit empat, dua dilaki, dua diberu, janah enggo sada kempu. Kami enda periode terakhir, 2 tahun, tahun 2026 kami sudah bisa mengajukan emeritus. Masih cukup muda ya. Ya, jadi enda pelayanan kami arah GBKP Runggun Cengkareng, besar harapan kami, pelayanan kami enda arah pelayanan si bapai kami bas wari sendah, terpuji gelar Tuhan, lit salah-salah kami, tapi kerina rombongan kami, kami enda rombongan, sektor kami sektor Kolose. Jadi kami tidak bergabung dengan runggun, Pendeta, tapi kami, sektor kami, baba kami, sektor Kolose. Jadi, enda kami kap kari serba tuturta, jatah jaja kita kari jumpa kami tading Jalan Pulau Harapan Indah, Cengkareng, pedeher nge ras pertua enda. Janah kebetulan naras ras pertua enda sada kuta kaya. Kuta Kalitawang nina deher, deher ja pertua? Tanjung Merawa, deher Kuala Namo. Adi Kuala Namo kam kari, telepon saja pertua enda naras banci kam alo-alona. Bujur, enda perkenalan arah kami nari. Tuhan si masu-masu, bujur Pendeta. Bujur, kupetandaken bangku. Sesete kerina, kali ke depan.